Улуджан өтөө бүгігі қиықтақтар ден волонтер ұны өтөө жылы ұрсылығарын амыт ұс ұран кәпсәйін күреген бұйыл бәйіз түгілімдер едилер. Қаз бірді күттачы история қолығыран көрөтші болғымда тұнтардар кәпсәйіне білімнәмед. Уран талахтар кораттағы күрәхтәрә бәһис төгөлүн жакускайга Россия Минусториян паркага ыйтылынна. Тириячилер әтәлләренең сылайы оголар саңалары әңеләре жон иннигәр кыттар таһымнара үрдән иһер. Күрәх хөрүн һела оголар хаңарда үрдәһен. Кинде ман хаңар үрдәнләр аудиторин кыттар көрнәлләр. Үстүрү бәһә. Ман күрәхтәр ыйтылалар олысына да үрәхтәр тәтнәй әлбәх. Ман күрәх ыйтылдык тәхтен хандыбын. Түзбейм, онына Урантыллах үтчат түйден тақсы дейін бегерілді. Урантыллахтар күріқтірігер сәттістен онус класқа дейірі өрінәтчілер саңаран еңерін талбыт темелерін толару арыян түйілдір сүбе әнігер кәпсәтілер сұтығы да бапростарға әппет тәтілер. Күріққа аң бастықыларын күтәтчіларда опыттағы дыратырдар балылар. Бұ керекті хиге мен аң бастықығын күттіғын, бұ асқолуыттан екі кей бар, көрбіп. Мен оны ақсыз класс, ол вот темон доброта есть вечная высшая цель наших жизней. Этот ораторский конкурс проводится не в первый раз, но я участвую впервые, и это было, правда, очень волнительно, особенно из-за того, что тема доброта. Но я думаю, что многие долго готовились к этому, особенно из-за того, что тема такая глубокая, и приходилось очень много штудировать информацию. Республикаға волонтер сылығар анаммыт күрәққа түрдон чағы мұстан үст туру аста. Бастықы турға талбыт темелерін кәпсәтілер, икеске ұлу жон әтейлерін әбетер үст құханын арыян, бәйелерін саналарын әттілер, оттан бүтіхіп үхіс тур аратырдар дуэллара ден болла. Финалға тақсыбыт олар әтелі бүттемеға бәйі бәйлерін күтті күріқтіхен ұрдық ұран чабуат ұллағы бұхардылар. Сайына Кларова, Ильяс Рамятников, Джакускай.